50 ҫул каялла Шупашкарта пир-авӑр культура керменӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Архитектура енчен унран хитре ҫурт Шупашкарта пулман. Каярахпа вӑл чӑвашсен пултаруллӑ халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн ятне йышӑннӑ. Уява халалласа культура керменӗн ӗҫченӗсем чаплӑ уяв ирттерчӗҫ. 1965 ҫулта уҫӑлнӑ кермен ҫав вӑхӑтра республикӑра чи хӑтлӑ культура керменӗ шутланнӑ. 50 ҫул тултарнӑ ятпа кунта юбилей бульварӗ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин фитнеспа аэробика федераци хастарӗсем флешмоб ирттерчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем тӗрлӗ хускану туса савӑнчӗҫ. Кермен уҫӑлни пултарулӑха тӗрлӗ енлӗ аталантарма май панӑ. Паян ҫак учреждени «Ҫӗнтерӳ» мемориал комплекс тытӑмне кӗрет. Час-часах республикӑри чылай паллӑ уявсемпе фестивальсем иртеҫҫӗ. Кунта Чӑваш халӑх театрӗ ӗҫлет. Нина Трифоновна унта 45 ҫул вӑй хурать. Максимов-Кошкинский ячӗллӗ Чӑваш халӑх драма театрӗн режиссерӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Пирӗн дворец мӗн пуҫланнӑранпах Петӗр Хусанкай ятне тытса пырать, чыспа тытса пырать. Питӗ нумай пирӗн халӑх коллективӗсем. Пирӗн патра питӗ шайлӑ, пултаруллӑ ертӳҫӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах ман калас килет, ташӑ ертсе пыракансем ҫинчен, иккӗмӗшсем ҫинчен, вӗсен мӑшӑрӗ ҫинчен. Унтан тата пирӗн ветерансен хорӗ те пур кунта. Пурте ҫав культура уй-хирне сухалатпӑр ыттисем пекех. Уяв ячӗпе саламлама Шупашкарти пур культура керменӗн артисчӗсем килнӗ. Хула администрацийӗн ҫумӗ Ирина Клементьева ӗҫре хастар тӑрӑшнисене чысларӗ. Юбилей каҫӗн сумлӑ хӑни СССР халӑх артистки Вера Кузьмина вӗсене малашне те ҫитӗнӳсем тума пиллерӗ. 50 ҫул вӑл нимех те мар. Эпӗ ҫак кермене тата тепӗр 50 ҫул чечекленсе пурӑнтӑр тесе пехиллетӗп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.